añárar cóksiyot bái bondú ól, imandar muttaki cóksiyot ól, Allar meheman zará, tará alhamdulillah beci kamiyabir torof. Yahá tok ke ducmon ólore tará ziyata dóijje. Ar beca beci ducmon tará hótom goijje. Allar meheman zará, alhamdulillah. Toh uno óiye de ói somosto cóksiyot bái bondú ól, zará mokbul, alhamdulillah. Há, toh 18 tarík, 9 mac, 2025, zodi yían hotá hoóir, tobe yían toh hoyek dinor moiddé za hóbora hóbor, bibinno saidottu social mediar duara hóbora hóbor fair. Etolla zará mokbul jamator fokke no tákiyore, ya propaganda otóba nizor moncahi otóba ekkán am hamor moiddé nizor hás ekkán sinta zinis inore bad diyore, age zebabe ekkán sobbondi asíla, ebabe sobbondi táko, aró aza hozrat ólore zuro, incállah. Nissondehe jomaat ibá kamiyabir torof asíl, asé, tákibo, incállah. Kiyá? Ibá mokbul jomaat, ibá mokbul jomaat. Etolla ARSA jomaat zibá, ibá sára bikolpo Rohingyar rasta nai. Añárar baf nai, 2012 ttu óite bafi millot Rohingyare loi. Zodiyo mazuriya biyarimma manúic, gorkunu hoó deri, boi tai ocúd daru háiyore solafira gorir. Kintu millot Rohingyalla ziyán ekkán bafna, sinta, yíanor moiddé homti no rakí. Alhamdulillah. Ere bútore cúdu yían noó, fura duniyar hál calor uore nozordari gora giyé, monitoring gora giyé. Millot Rohingyar háir honnot asé de. Ei manúic un honnor moiddé taralla buli Allah pak háir edde balai raikké de. Zinis yían duniyawi za lo kanun asé, ya Allar fokkottún Allar diya ze nizam asé, ubói zinisore tahkik goriyore ziyán rasta yían óiye de, ei zará Allar meheman óiye, mokbul jomaat ARSA, ei ibár maiddom sára bikolpo hono rasta nai Rohingyalla. Hono rasta nai. Ekmatro kamiyabi Rohingya millotor rasta yíanot. Etolla ei kamiyabir rasta yían somosto hozrat olottún mozbutir sáte dóra foribo, notoba onoralla hono háin nai. No, añí goto háliyo hoiyí ze onora en hono cóks asó, en hono manúic asó, ze Rohingya millotor mosola ziyán, yían duniyait diyore hól gori faribá de, hól óibo de endilla hono torika táile dahái do. Yá hono ucco porjayor hono cíkkito mastor, daktor, doktor hozrat, yá hono endilla boro alem, mufti, muhaddes, cekul hadis asó de óile muntu aiyó. Duniyawi lo kanunor maiddome Rohingyar mosola hól óibo de. Tobe añár zana mote, añár gobecona mote, endilla hono rasta nai. Kiyá? Onora zinis ín hottú sobok hásil goriba, kibabe buziba? Folostinore só. Folostinor mozlum musolmanore engori bumping goredde buma biyagun Amerikar. Maredde zazabar zati, sontrasi Yuhudi. Hár bole marer? Amerikar bole marer. Zatisongho ere goribar kissú nai. Gulam. Ar Muslim wasi ere goribar kissú nai. Gulam. Zuzzar, rajjotar. Tóile ei Amerika honodin Muslim ummar háir saiyé de en nai, borongse Irakor Saddamore idor din boinna fáñci di maijjé de asé de, ar Muslim ummar fohór o gourob ei Libiyar morhum cóhid Gaddafire cóhid goijjé de asé de, ar Afganor lokkó lokkó Muslim ummare bumping gori maijjé de asé de, ton ke ton, há, buma nikkef goijjé de asé de. Ar endilla Folostinor zominor moiddé yó beca beci manúicore cóhid goijjé de aziya Folostinor zominore ebabe goriyore Yuhudi ólor hát foijjonto foóñiccé de ekmatro buddí foramorco sohozogita ekmatro Amerikar. E zagar moiddé zodi tuáñra buzó de óile millot Rohingyalla Amerika ba fura duniya ya Muslim OIC ya zatisongho Rohingya Muslimolla kissú goribo hoó de ziyata misá hotá yían. Ziyata misá hotá yían. Banglar Hill Tract far zin asé ar Arkanor far zin asé, inor moiddé cóte 95% Kristan. Tóile oconi songket, yíanore ki hoó? Oconi songket. Ortát yíanore Gaza banaibar ekkán sintat asé, tara butijja plan. Arkan State ar Dokkin Cottola. Etolla Dokkin Cottolar manúic ar Arkanbasi tara biyagunottún doloboddó óiyore ei sontrasi Mog bagire muthur juab diya foribo. Kiyá? Sontrasi Mog bagire átor moiddé US or leká ki nam zani, ottadunik ostro Amerikar banainna. Aiyér hottú kibabe gorer? Hotá no buzó? Notoba ene zuddó tuddó sára, ene kúb olfo somoyor bútore ene Arkan State or ki nam zani, 14 wan ton tara dohól ói zon goi. Zinis iyan ki eto sohoz mone goijjó? Há? Etolla zinis inore beci deeply ekkán bafiyore onora zaga mote aiyó, ducmoni gorá gori bondó gorí do, nizor mon cahi sola bondó gorí do. Tamam hozorot ól, Allah buaile goráile maan nobiyin, siddikin, cuhada, salihin ólor usila. Ei ARSA jamat kamiyabir torof asíl, kamiyabir torof táibo. Ek fis táileyo. Hotá no buzó? Ki añára báfi de, añára honó guruf loi rilecon no, ya ARSA loi rilecon no, oinno honó guruf loi añára ed nai. Tobe millot Ruáingalla ziyán báfon asé, yían báfi 2012 ttú óite báfiyóre e rasta ín onoralla faiyí diya. Báfattún. Ya gór kunó manúic, ek to biyarimmá, tóile hísafe loron soron honó suzuk asé né? Ar gura gara fua solaiyóre, ki nam zani, honó rohom zindigi guzari, añára gorib gurba manúic, pablik manúic. Hotá no buzó? Allah pak buziyóre amol goríbar toufik douk. Ei social midiyar hotá. Hotá buijjó? Allah pak tamam hozorot ólore ei nek ham bála ham ziyán asé, Ruáingar mosola yían loi ed óiyore, Mog bagire kutta fiça don sára honó rasta nai. Buddhist gormon loi mukabela sára honó rasta nai. Ruáingar kamiyabi Buddhist gormonore fiçi hótom goró, sontrasi Mog bagire Arkan State ttu get out. Honó rasta nai de ar. E Mog bagi honó ín insanor hátarot no fore, ín zontur moto hodún zati. Ínor bútore honó manobota, insaniyot nai. Ín ocíkkito, murukko, borbor. Ín aiyame jaheliyotottún bará háraf hodún zat, ziba Mog zat. Unor bútore honó manobota, insaniyot nai. Unor bútore ek zorra foriman dilor moidde rohom doya nai. Endilla uggwá borbor zatir nam bortoman zomanar Faraun zati, íba óiye de Mog zati, beci háraf. Noóile unor bútore honó manobota asé de, insaniyot deháiye de, insaniyot goríbo de, en honó dokument muúntu ano. Otóba e Mog bagir dara ba Buddhist gormonor dara ze Ruáingar mosola hól óibo ba ekkán cánti amon faibo, endilla honó kissú ódde óite goile yían muúntu aiyó, honó beça táile muúntu aiyóre diskas goró, añí razi así.